Gihugu ceranda c'Imana, namwe bakunzi ba Radio Maria Burundi, ijwi ry'Imana iwacu, ijwi ry'Imana iwanyu. Tugeze ku munsi wa mbere w'Idominika 18 yo mu mwaka. Ijambo ry'Imana dufungurirwa rivuye mu gitabo c'ibiharuro, ikigabane ca 11 akarongo ka 4 gushika ku karongo ka 15. Inkuru nziza ya Yezu Kristu yanditswe na Matayo, ikigabane ca 14 akarongo ka 13 gushika karongo ka 21. Izaburi ni ya 81. Muri kumwe na Patiri Paul Rwasa, Diyoseze Katolika y'Imuyinga, tukaba tugira ngo duhere gukumviriza iryo jambo umurava, tubone kugihereza. Ivyo dusoma mu gitabo c'amategeko. Muri irya misi abana b'Isirayeli batangura kurira bati: Ninde yoduha inyama zo kurya? Twibutse zafi twarya tukiri mu Misiri, ataco turinze gutanga, tukarya n'imyungu n'amapapayi n'amapwaro n'ibitunguru. None turiko turazingama kuko tubuze vyose, nta kindi tweza kwijisho atari Imana gusa. Erega Imana yasa n'utubuto tumwe tumwe canke n'uburembo. Abantu bahora bashwiragira ngo bayitore, hanyuma bakayisya canke bakayisekura. Ivyo biheze bakayibiriza mu nkono, bakayicumbamwo udukate. Vyasosa nk'udukate turimwo amavuta ya oliva. Mwijoro aho ikime catonda mu sago, mana yaratonda nayo nyene. Musa rero yumva abantu bariko bararira, umwe wese akaririra imbere y'urusago rwiwe, ari kumwe n'abiwe bose. Hanyuma ishavu ry'umukama rica riravyuka, Musa nawe arababara cane. Niho rero Musa yabwira umukama ati: Igituma ugirira nabi umusavyi wawe niki? Igituma ntagirirwa ikigongwe mu nyonga zawe niki? Ko wandemetse ko umutwaro w'iki gihugu cose. Mbega ni jewe nasamye inda y'aba bantu, ni jewe n'abavyaye, ko umbarira uti: nk'uko umuvyeyi atwara mu maboko umwana yonkeje, aba ariko utwara mu maboko yawe aba bantu, gushika kuri ca gihugu narahiye basokuru banyu ko nzokibaha. Mbe nokura hehe inyama zo kugaburira aba bantu bose bariko barandirira imbere ngo nuduhe inyama zo kurya? Erega sinoshobora gutwara aba bantu bose ndi jewe nyene, uwo mutwaro urandemereye cane. Nihaba hari ico ushaka upfume unkundira mfe. Ese icompa nkagirirwa ikigongwe mu nyonga zawe, ngo nongere mbone ko ayo marushwa ndimwo azimanganye. Iryo ni ijambo ry'Imana. Nimwigine Imana yo magara yanyu. Nimwigine Imana yo magara yanyu. Intara yanje ntiyanyumvirije, Isirayeli ntiyasubije ko umutima. Narabarekeranye agatima tare kabo, nabo bakwirikira ivyiyumviro vyabo gusa. Nimwigine Imana yo magara yanyu. Ese bane iyi ntara yanje iyo inyumvira, iyo Isirayeli inyirukira, abasi babo nobarigise nk'uyu mwanya, kandi nohundagaje abayidurumbanya. Nimwigine Imana yo magara yanyu. Abasi b'umukama bo mwikuguye, ivyabo biba vyaradabutse. Intara nayo noyigaburiye ingano, noyigaburiye ubuki buvuye mu gitandara. Nimwigine Imana yo magara yanyu. Horane umukama. Inkuru nziza ya Yezu Kristu nkuko yanditswe na Matayo. Yezu yumvise ko bishe Yohani Batista,
aja mu bwato yigira ahantu hiherereye mu gahinga kanyaganande. Abantu baba mu bisagara vyegereye ako gahinga ngo bavyumve bamusangayo. Avuye mu bwato abona ishengero rinini cane, bimutera ikigongwe, aca akiza abarwayi bose. Abigishwa babonye buriko burira begera Yezu bamubaza bati, ahantu ni mu gahinga kandi burije, rungika abo bantu baje mu mihana kugura ivyo kurya. Ariko Yezu abishura ati, nta kibajana, namwe nimubahe ivyo barya. Nabo bati, nta kintu dufise ngaha, ndetse imikate 5 n'ifi 2. Ababwira ati, binzanire. Ahejeje kubwira ishengero ngo ryicare hasi, yakira ya mikate na za fi 2, arangamiye hejuru arabihezagira, hanyuma amanyagura imikate ahereza abigishwa biwe, nabo bahereza ishengero. Bose bararya barahaga, begeranije ivyo basigaje buzuza ibisimbo 12. Igitigiri rero c'abantu bari bariye cari 5,000 vy'abagabo, havuyemwo abagore n'abana. Dushimagize inkuru nziza ya Yezu Kristu. Twari tumaze indwi 2 zirenga umukama adahengeshanya kuduhishurira amabanga y'ubwami bw'ijuru abicishije mu migani, yizeye ko abantu bashobora kuyitegera bakoresheje n'ubwenge bwabo bakagira ico bahambije, ko intabonwa y'ubwami bw'ijuru ari we nyene ubwiwe. Jambo wa data yigize umuntu akabana natwe, aduhishurira amabanga y'Imana, akaduhishurira n'umuntu n'amateka yiwe. Bigasaba rero ko abantu bamubona hagati yabo bakirurutsa umutima. N'umwe musa nk'ingero y'ifu wa mugore ashira mu ngero 3 z'ifu, wa mwambiro ukakamisha vyose. Isi iriko abantu benshi, ariko umukiza n'umukama n'umwe. Kagatete ka sinapi nuko ari wenyene hagati mu bantu, mugabo icamwa c'ubukiro azanye muri bo kizotuma haboneka umuryango wagutse w'Ekleziya uzobera agatutu n'induhuro abantu bo kw'isi yose, ko bazoza bawugana nka za nyoni zo mu kirere ziza kwarika mu magabanya y'igiti candurutse cakuze kuri aho gatete ka sinapi. Ibanga ry'ubwami bw'ijuru ku rugero rwaho uwuryubuye yofuma agurisha ivyo atunze vyose akigurira uwo murima, akegera Kristu, agaheza akibera muri we, naho vyosaba ko arinda gutanga ivyiwe vyose. Iyo nyota y'ibanga ry'ubwami bw'ijuru iragarutse muri bino bisomwa vyeranda vy'uno munsi. Mu gisomwa ca mbere, bene Israeli mu bugaragwa baranyotewe, barashonje, ariko kandi baripfuza n'akanyama. Muri ubwo bugaragwa bibatera n'ukwijogota nyene. Turazi ko umukama yahavuye akabaronsa kugira ngo umutima usubire mu nda. Mu nkuru nziza, aba bantu iri shengero rije rikukuma inyuma ya Yezu. Mu vy'ukuri rirondera iki? Abigishwa ba Yezu bategera iki mu vyo aba bantu bariko bararondera, mu vyo banyotewe, mu vyo bashonje? Aba bantu baje kwa Yezu kurondera urukiza, bumve ijambo ryiwe, bongere ababo bakizwe indwara zose. Uko amasaha yigira imbere, bitera amakenga abigishwa, bakabaza Yezu ibijanye n'imikate batari buronke y'ukubagaburira. Yezu mu bwitonzi bwiwe ntarinze kubashwishuza, mbwababwiye ati, nta kibajana, namwe nimubahe ivyo barya. Nta kibajana, nimubahe ivyo barya. Igituma Yezu ariko arabashwishuza muri iryo jambo nuko nyene acabwiye ati, mufise iki? Agaheza akabaronsa imikate bakwiye bose, n'ukurya bakarya, no gusigaza bagasigaza. Barenga 5,000 vy'abagabo, bataharuwe abagore n'abana. Nuko ikibazo kiri ngaha si ikibazo c'imikate n'amadenariyo yo kuyigura mu bisagara. Oya, ni ikibazo cyo gushikira urukiza muri Kristu Yezu.
naho babibayemwo bariko barabibamwo batabitegera, ariko iyo nyota yabo izobaviramwo inyota y'amabanga y'ubwami bw'ijuru. Mu nyuma Yezu azobabwira ati igituma mundondera ni iki ari mwebwe, ubwo nuko mwabonye ibimenyetso canke nuko mwariye imikate mugahaga. Agacongera gatati nimurondere kandi mukorere imfungurwa idahera ariyo muhabwa n'uwo mw'ijuru. Ukunyoterwa rero Kristu, ugusanganira Kristu, ukwakira Kristu, ukubeshwaho nawe niko kwinjira mu kinyegezwa c'ubwami bw'ijuru. Tukiri ngaha kw'isi, cane cane no mu gihe c'imperuka, aho azotuvyagiza muri ubwo bwami bw'ijuru mu buninahazwa kumwe nawe iburyo kwasi. Tugira umwete rero bavukanyi mu kurondera Kristu, mu kumugendanira no mu kumukorera muri bene wacu, tubafungurire ibibazana kuri Kristu, tubashikane kuri Kristu, tubazigamire muri Kristu, kugira ngo nabo nyene bazohozagazwe vyiza vy'abana b'Imana n'ibanga ry'ubwami bw'ijuru banyotewe bifuje kuva bakiri kw'isi. Amen.